Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере наркотиксемпе кӗрешмелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Паллах, ку савӑнмалли, мухтанмалли уяв мар. Ҫак куна ҫынсене наркӑмӑш серепине ҫакланасран сыхланмаллине аса илтерсех тӑма ҫирӗплетнӗ. Раҫҫейре тата ун тӑрӑхӗсенче паян ӑна халалланӑ нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ҫӗршыври шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе наркотиксене хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комитет ларӑвне ирттерчӗ. Конференцие ҫак куна халалланӑ та. Ларӑва пухӑннисем Тутарстан Республикин опычӗпе паллашрӗҫ. Кӳршӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан 10 регион шутне кӗнӗ. Вӗсем йӗркеленӗ программӑсем кӑсӑклӑ, тухӑҫлӑ, ыттисемшӗн паха тӗслӗх вырӑнӗнче. Наркоманипе кӗрешессипе республика палӑртнӑ ӗҫ планне тишкерчӗҫ ларура. Наркӑмӑшпа кӗрешме йышӑннӑ ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлама сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Юлашки ҫулсенче синтетика хутӑшӗсен тата ӑс-тӑна минретекен япаласем сутлӑхра нумайланнине палӑртрӗҫ. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Ку чухне профилактика пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Наркотиксемпе туслашакансене вара ҫирӗп явап тыттармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.